Мите, дай нещо дубайско, бе. И аз служи малко ритъм. Сега ако направиш и твоята гайда, ще стане работа. Три по 3 9 колко прави? 4 по 4 е 16. 5 по 5 е 25. Тази вечер ще бъда с теб. 3 по 3 9 колко прави? 4 по 4 е 16. 5 по 5 е 25. Тази вечер ще бъда с теб. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби даба даба, цуни муни гуши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби даба даба, цуни муни гуши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Хареса ни подаръка, да повториме вечерта. Вече си ми ясна, страстна и опасна. Хареса ни подаръка, да повторим вечерта. Вече си ми ясна, страстна и опасна. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби даба даба, цуни муни гуши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби даба даба, цуни муни гуши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Чипи чапа чапа, дуби дуби даба даба, цуни муни гуши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби даба даба, цуни муни гуши муш. На мен ми умекна, на теб ти улекна.